Diphu along inut Gurja akhei apinso Karbipi aphan kacholangremji aphan kabor-i. Therepo niphai 27 aningve porphai 8:30 apor malom inut Karbipi Diphu ahithi akulat along sai kachoklemdun pen hem kachedam bom apor ahut inut Safirul Islam pu kahonthe pon abangphu Karbipi anung pen dunsi gamusa pen angho kiphungji lapen kacholangremji aphan kabor-i ahut kachepajok pen kangkupdun ajok achethok alongsi gamusa pen vungheplo. Laso pen kacharting kehang pen ajok pinso abang arloso amobile phone humpon joksi kekatji aphan bor-ilo. Sitame rong arat atum pen menmen thurdunsi pinso aphan nepdun longcheklo. Laso pen Diphu raikom asaikhi atum along mate Diphu Police Station along tame lamhoi pi pusi birta longdun. Birta ketok bom apor ahut adai kedo abangphu amen patini pame longlelang. Sai choklem pen hem dam bom jalo. Amang ke Panbari, Panbari pensi 6 minute nangkedun. Ke netum kevang ke bang phli ajalo, ke nephi chepu chelang bomlo, kopi amonit si nangdun bom ma pu jalo, ke railway pen parlo. Dak Boro arong pen netum bang ke dak bang phli chekak daklo. Anke ne bang pu hem asi chedamlo, anke nephi tos bang chepaklan anlo, nephi pu cheklan pon bomlo, kopi amonit si nangdun bom ma hadak pen ta pu jalo. Amang ke nenung pensi mane sandal anang ke kadun arki charjulong lok jalo, ke nenung pu cheklanlo, choilo nangke gamsa le lapu nangperdun bom le nelong nangke kadun aretlo pu jalo. Mathang the ke bai du jata kali ke pu jalo, aphi ngin ta kevang paprap bom jalo. Ke ne hem atovar nat kachisui long ke laso amonit ke la gamsa lapu nangkepersi ningho nangkedipji pu jalo. Amang ke laso ningho nangkedipji ba ne bang ningphun lapu long ke ning lason alongsi nangbur het si nangkevung jalo. Nano, nangkevung ke? La ne chethok si nangvung hetlo gamsa pen. Amat ne bang ke kehang pen japen pu ekdom kephuk ajalo, amang ke nephan bang ke ekdom pu nang bek kangphin ma nephun si nangthi pon joklo. Ma kehang kehang long ke rong isi si nangthordun si nangcherapdun thulo. Amonit amen koson la pinso? Amonit amen ta chinine, thek ta theklongle pinlang amonit aphan ta. Pinlang dei. Pini si first lang. Nanglitum arong asor lapuson ke kali bo? Kali. Oh, amonit ke parok ma? Miya ta ho amonit ke. Nangli bang nangpapholo mani? Neli bang mane lapusi nangkangbe kanglo mati. Neli bang phuk aret long ke lapusi nangkangbe kang jalo. Dolo gamsa pen bang nangkesansi lasi neli bang ke lapusi amonit aphansi kephuk jalo. Aphan nangpakrep aphansi. Oh, amang ke i alang bang chohan-e ong amat ang ke hala ne ta kehang pen pen lo mati. Amat nangchohan-e dam ekdom arje pen nangbe kangphitlo nephan bang. Anke mobile bang nangthi pon joklo. Ante komatsi nangphan nangrap pon cholo? Rong isi si nangkerapdunlo. Rong isi ekdom ne hangret hangret amang ke rong isi si nangcherapdunlo. Kenep longcheklo. Amonit aphan kenep, kenep longlo? Nep longlo. Miya amonit ha? Miya tho amonit ke. Ni isi alam atula. Non laso miya aphan nep cheklo, lasi nangli ahin pen non kopilo kehang ina? Nangli kopilo kamatha ke? Kematha mane laphan bang e pine nangpo pajok nangnelo pulo. Sodak akangsai pi nangpo. Non ajo apor, non ke porphai 1 ra chitiman ajo, nelitum dak Diphu Police Station along non kanghong nangphrong athe abang lalo. Inut a-Karbipi dak Diphu rongsopi alongsi sai choklem bom. Alangliphan inut akurja amiya, amen non amat nangkethan abang ke pine Soriful Islam pusi kipu. Amen abang ke latum peklardakdelang nangthan pameme, sita miya amonit lo, labang ke klardaklo. Hala inut a-Karbipi abang sai choklem pen methang ahem chedam bom ahut anung pen dun kodok kodok amatsi atengkheng dunlo, lapen meklangno keklemji aphansi bor-ilo. To halaso ahut alangli hang serser amatsi tebok terai atum cherapdunji aphan bor-ilo amatsi laso apor ahut aparok abang, amiya abang mobile phone thi pon jok ma ha katjuilo. Lasi non dak nelitum FIR kipi kadokave kacherapdunji aphansi vanglo. Ta dak theklong abang ke police station along police atum abang a-ot henodak. Jasemet dak akesung keboi alam kacherapdunji aphu kalisi dak abang ke la kerapdunji atum aphansi non kangchekji aphansi abang bor-i thuronglo he. Muhet dak abang lam dosailo, chingchek derder lapu angdeng ta dokoklo. Ta non abang ke FIR abang pi-etlo. FIR copy abang nelitum longlelang. Non netum inghongkoklo, lasi FIR copy longle tik abangke netum ta dak pen abangke damlo dakpo. Si Diphu rongsopi along emethang adim along amat sitame, Karbipi atum sai kachoklem pen hem kachedam la arju apor abang lapu-an kasiksak do pu abangke manghu thumemelo. Jokvan avedetlo. Non het si lang-ok hithi along ta inut amia pen lapu-an alam ke-klanglang seta non het ta ko kun song cheman thulilo ya. Lahelo dak isi abirta keheno abangke Diphu rongsopi along. Amuhet netum vangve aphrang la police atum abangke hala a victim aphan mate kephoset abangpi aphan abang alanglitum lam arjulo, laso ateng pensi FIR toklo pusi pulo. Amat aphi netum FIR abang langlo, dak ketok abangke mobile thipon jok pu abangsi jasemet ke patherong. Lake kanghu a-case abangsi pinchongrong. Seta lapu-an ajo apor angho kedipdunji aphan kabor-i kadokave abang aphi pho ke lake mobile kanghu aphan kali pu abangsi netum ahin pen ke lake mathathiplo. Te mobile si kanghu vekji pulo tangte dun herher po abang a phone patu thekthe aphrangsi phone thipon joksi pondetpo ke. Non abangke abang pe phodetlo. Pu tangte lake mek langno aphansi kabor-i veklo pu abangke kephoset abang ta chinilo lapen ilitum an ta labang chinilo. Lasi non netum kemang abang lahelo, lake attempt to rape. Mek langno kachoklemji aphansi alangli laso Islam abangphu abangke kabor-ilo apotsi laso ateng pensi nep nangpo, ingnang nangpo, lapen akangdai aron pen jongsi ingsai rong pulo tangte labangke kroikrelo. Pini mobile kanghu a-case pensi pebonchot, nepchot, bengchot pulo tangte labangke chokchelo. Lasi attempt to rape a-section abangke lake pebonvek nangpo pusi netum ahin pen ke kehang pasopon daklo. News Desk Report, North East Karbi Live.